Sky.ee tahab teada, kumb on Weekend Festivali külastajatele tähtsam, kas armastus või raha. Tüdrukud, mul on teil üks küsimus. Kui teil oleks valida, kas te saate täna peo peale 100 000 eurot või te leiate Weekend Festivalilt oma eluarmastuse, siis kumba te valiksite? Eluarmastus. Tänase päeva võiks 100 000 peale jääda. Raha. Aga miks raha? Sest ma olen liiga noor armastuse jaoks. Kumba sina valiksid? Ka armastuse. Põhjenda ka? Sest mul ei ole veel armastust. Ja edasi oleks tarvis? Jaa. 100 000 eurot. Miks? Sellepärast mul on eluarmastus olemas ju. Ma võtaksin raha. Miks raha? Sest ma leiaks mujalt ka võibolla. Väga lihtne, ma olen armastuse juba leidnud ja raha tegelikult ka vaja jääma. Et sa loobuksid mõlema? Ma loobuksin mõlemast variandist. Ja annaksid kellegile siis? Jah! Siin on kindlasti kodanike, kes oleks sellest huvitatud, et nende paelale kas või isegi kohe praegu ilmu. Ma valiksin raha, sellepärast, et ma ei usu igavest armastusse. Aga see on ainult minu arvamus. Raha, mul on vähe üüri maksta nagu. Aga eluarmastus ei ole ahvatlev. Armastust leiab igalt poolt. No. Ma just eile leidsin ühe kuti siit, nii et no. Pole hullu. Eluarmastuse. Miks? Sest et armastus on olulisem kui raha. Aga kiiduvärt. Kas 100 000 eurot või eluarmastus Weekend Festivalilt? Ma küll ei taha, et mu mees oleks Weekend Festivalilt, nii et raha ilmselgelt nagu. Raha. Miks raha? Sest mul juba on eluarmastus. Päriselt? Kui vana sa oled? 12. Ja juba oled leidnud eluarmastus? 100 000 eurot, sellepärast et mul on juba olemas. Aga miks mitte võtta raha? No, raha sa lihtsalt saad raisata, aga armastus on nagu kogu elu. Ma ei tea, võtaks 100 000 eurot kohe praegu. No miks mitte armastus? Ei usu enam sellest väga. Süda on lõhutud. Armastuse, nagu raha saad alati juurde teenida. Aga armastus ei leia lihtsalt. Aga kumb siis, armastus või raha? Armastus. Aitäh sulle!